Jotonan lam songo hanya hanjong non te kaisa kotal video tabo khe babu faijak phenok swnamui tongo da angka bas dorop siko babu ke sokoi stok bai ke taktino ko bukhutung luk to haike tinbari ni mogodam taunok first masu sinai mogodam rok phandok rok alu piaz jet nangmani joton top khata angka yango to baya sukjak boka koloi sana bagai pai tongo yang babu ke to bukhutung rok thiti khai tongo da mohongke mogodam mami songno tuna bagai robaikha sari ko thagui tonoi risiraikha ke chiri odek porni odek kata angka mohongke to mui tei oro tongo tamtene siri amoke orke samsota rohomani da. Hello guys, tabo kising reduction mero thana tongo babu faijak bla kachung no nok khana phin sanam tongmani phin sanam na hani faimani ke phenok sanam baikha gatabo babu kisa aman bagai irok paitrang na putei bin bagai di paitrang thana ni sawo angka babu ni rogi thangtui angbo chini bed cover gari kha angka bed cover painyan bagai thanai da ga norok nai tongi jengar thang phune sileno norok tabo khuki ko hokolai ka chuk babu kunai mela thangna bagai ajab ko odek jore sokoi kata rasbari baska go chato botok so gyasuk salbo thiro haipuro tokhola ka onek marung soka kolomani pura marung marung soka phungo pono ko borok kwbangma haino baksa borok to sahaibe ko chung tabuk bed cover tokoi tanglayo tei kobam gilap tutuklai tanglayo da aiko yang chalan dress dam kom onek no baksa to saimaya kuna choitro mela tongmani baksa to saiman kana nije saimaya rok ke to tabuk khai paifimano horong ke borok asuk bango sailap gori tabuk phungo sasuk bangui tongo ba horong ke jaga se jagnaya pora ke sebui tong mane yang thanga yang dagar jago amti ke mani ma paileo da ke phunglogo diporogo paina ningke tikse subida ango tamning ke borok bo kom bala man bagai ke tabuk chung bed cover rok naile ma se naithok suno ya ke ba hanyo guri tonglai kha ba bai ke nei bo babu bo doi poson tong yang ka ba mongko to boirokni khunjoni naithok onek no painala musung khasi haipono pailia ta ani kwbangma tongo kaba tabo ke ko kobong gilap nai tonglai mani naithok suno ya kaisa pono tamjana hai mamang ke babu ke ungjak yang tongkha ke dekhijaga nai lekha ai korong kang white color sajak male sajak hai pono moila bo nangna kirijak tiro ngai pono kolomo somai ba white color naithok hunai white color no nakha tei orong ke babu pen nai tong nogo kanjak nai anek dam kom norok paifima mayo takti phaiye ko 150 mamang ko boirokni suit yang babu pen nai tong ke tabo gaman bagai mixi rok nai tongma naithok kwrui aman bagai tabo ke hokaso hai kata hokaso mambang no paijago paisir ba aman bagai naiti eng baira wongke dam kom thik no haipono belai patla aman bagai yang hokaso na kata hokaso ke tiksa naithok tei ribo patla ya bala ke yang na kata ketabung kata babu chosma nai tong naithok jago ni nai tongmani tei oro belok buphalo amo hokas bwskango no tabuk ke babu nogo thangna nai tongkha mani rok paibai khe bala ke angkhe saijung thaikai ta angka babu ke nogo thangna bagai tabuk riksha nai tongo ta boyango motor stand thangsinai ta direct ke babu to thangpai kha tabang thangai tongo angka to saijung no thangka lengsoga onek no sokpai kha tabuk onek no lengsoga pura sadung tokmani bokhor rok mihimoi tongkha onek no marang kha tabuk kisa bathagono tabuk khe nogo sokpai kha kobong cover duitan paikha white color tamning kolomo somoi amon bagai white na kata yang bed cover to monakha naithok kwrui asuk
Gawa naka babu hingga thangpai kha norok nokhana riksha kai thangpai kha bonogo kang kha sajong phaipai kha da jo ang bonogo thana hamangni no mathangyang tongkha tuition start ong thangko angke direct chini anggo jompuyo melak na nayo ko mane 16 tarikh ta goria melak na nayo ke amon se silang thangsinai baini bo college paya ko ngangke ba baini college pai kangke mane paya iko college opungo ta belai daily thangna nangku gaba salnaisuk boddonawoi thangsinai ja bathagana ko ngang ta buklengkha holomale nalo boitise hanhai tenai choka sabai gadi betka barang khasung nai chokjak liya mosimi kisa nai chokjak mongke yango gana kuchi ganang bagai yang hamja khata sarika hamjotono gadam thuman bazao je ayango choitro mela thangai haye lengai lengsukang gama thuitong hang gadam se sijawo sal thanda nobon bo sip gaba satchaka jogitong mane isi haino da Dabka seng thang tong khamai ko to songni ra ko babu tini mogan payment ton ne bagai thang tong sok pai kha tabu khe mami ko to songni ra pori rok sai tong lai kha tai ko batha gai sirap sa tabu khe ko kakani ri ko to subi tong lai mani school dress tabu ke cheng ko chanung no bongni tuition pori ma jaka na phaijak tani ko bongni bara bai bongni tuition pori mani gana no hingke jeng bai be kai chanung no na phanya phai kata jeng bong no thangma se janong koroi mami simi tuition phaijak bo hingke toibo shooting ya 8 ta o shooting go hingke jeng bong na phanya phaimani bori jen khawar dang ka confuse jagoi tongo jeng boro mojan phoro tabu ke jeng thang tong kata charong tlangai tuition bo shooting khabara hingke bini dol tongo bobai kini ko mo hingke horni chamong tai moga nambo rugoi nyakha phungo babu dohai mani phungka hamjotono no tabang kadang basawai brush ro khaibe angkono mami ko to ano call khai horota ang bara thangna tongkha nin kukuni kisa nai tongpani hanai hingke amono thangai tongo tamni ke mami ko to kisa parao kam nangai ma thanga angke kukuni sari ko tuition tongo hingke amon bagai kukuni rui kalang khata hingke amon bagai nyang kukuni sari ko tuition tuna nango hanai bongni ro thangai tongo satung tongmani himai thang tongo tamni ke bongni bara chin bara kana amon bagai tabo kete ko sokpai kha mami gata thangna sanai tongkha srapsa sokpai ba thagai tongmani no ke mami ko tab kha thangjan nai kate ko tab ko cheng kakai bekani no